tänase õhtu alapealkirjas on sees sõna asjad. See on nüüd see koht, kus, ma ei tea, kübar või midagi ilmub välja. Ja jänese kõrvad. Ja jänese kõrvad. Et ja need esemeid on tõesti olnud ka ja siis oli kunagi, kui punt sai 10 aastat vanaks, siis jällegi mina ei tahtnud, et me teeme tavapärase sellise nagu kontserdi tähistamised, et siis olid ka uued ajad ja Tartus oli avatud üks nagu noh, nii-öelda galerii kohvik või galerii kõrts Illegaard ja siis me tegime nii-öelda selle juubeli pidustuste ava löögiks väikese kontserdi seal samas selles keldris ja avasime näituse ja siis sinna viisime kõik oma rariteetsemad esemed. Noh, nii nagu sellistel puhkudel ikka sellest jäi lõpuks järjes järgi mingi kasti täis mingid asju ja mõned pildid saime ka tagasi. Et noh, nii noh, juhtub lihtsalt nii. Asjad lähevad ka otsi. Et sellepärast neid asju väga palju ei ole, aga ma võtan oma koti, ma midagi ikka tõid. Ja no, asjadest on meil põhjust rääkida ka sellepärast, et kogu see kohtumiste sari, mille teine vaatus meil siin täna käsil on, toimub tegelikult Eesti Vabariik 100 valguses ja kuulsust Eesti muusika kuulsuste koda. Alustame lõpust. Me mõtlesime, me saime alles hiljaaegu selle asja. Seda nimetati küll kuidagi teise nimega, et see pigi olema panus eest Eesti muusikasse. Aga juuda ikkagi selline asja on, et saate nüüd oma preemia kätte, aitab küll, nüüd olete teie saanud ja las nii jääb. Et, ja kus selle koht siis parem oleks kui muuseumis, eks ole? Eks? Mis me, muidu Jänsa paneb selle sauna sinna. Ei, ta mul oli saunas selle õlle jahuti. Las see tuleb muuseumisse ära, siis ta on siin. Siis ta eest hoolitustega hästi. Panus Eesti muusikasse just aime, et kõik on õige, ei võtud maha voki oma. Kui niisugune asja antakse, kas see teeb südamelt ikkagi päriselt soojaks? Muidugi teeb, loomulikult. Ei ole nii, et see on variser, kes ütleb, et oh, mis... Loomulikult ikka kui tunnustust. See on väge. Inimene, see on tõesti väge. Inimene tahab saada tunnustust ja kiitke inimest, see ei maksa midagi. Ja ansatub näiteks praegu kiita amplausiga, talle hästi meeldib. Ta on oma mõelda öeldes ka täitsa kontserdi lavadel või isegi ka tavaliselt tantsumängul on ta arvan, see kaus inimene, kes ütleb pärast iga loo lõppu. No, aplaus. Et, no. Anname siis Kristole kohe üle. No nii. Hoia ellalt. Siin tuleb veel asju. Risto ütles, et pilte ei ole väga palju vaja, sest eks nad leiavad neid ju ise ka. Aga võtta oli juttu sellest, kui bänd sai näiteks 10-aastaseks. Ja me tegime sellise, tookord sellise, võtta selline ilusasti kujundatud, näed, sellise sünnipäeva kaardi. See on väga ilus. Sa tee O. Sten, tee O nüüd. O. On ilus, tõesti. On. Vaadake, kui ilus see selline on kunstniku kujundatud 10. Valeri Parhomenko. Muidu, ma küsin selle kujunduse kohta nii palju, et teil oli ka suure vinüülalbumi peal sarnane selline see asi. Tempel. Kas see on justamendi mingi ametlik logo? Või? See on justamendi logo. Leitud ühe mingi tikkudoosi pealt tuli idee ja see raud oli seal. Välisma tikkudoosi pealt leitud selline tore asi. Golden nugget. Ja siis seda keerati veel tegelikult, seal oli alguses. Raud oli vale pidi. Mis tähendab, et tuleb ju õnnetus. Me keerasime raua õiget pidi, nüüd tuleb õnn maija ja näete, nüüd on siis saabunud, eks ole, uuem aeg juba, et sai mitte enam näärikaarte, nagu me saatsime vanasti välja, et aasta vahetuseks ja häid, vaid sai teha juba sellise kaardi, kui sai peale kirjutada jõul. Selline, oo, on ju, oo, oo, vähe. Oo, oo, vaat selline jõulukaart ja nüüd... Oota, aga siin on veel see tähtis asi, et selle tegi ju... Sa saad käekirjast aru, kes need mütsid pähe joonistus? Eks see Raivo Järvi? Onu Raivo, jah. Onu Raivo tegi. Onu Raivo. Ja nüüd siit paperkotist tuleb välja üks väga... Vaadake, ma jätsin selle puhtaks. Ma jätsin selle lausa puhtaks nühkimata, sest ma leidsin selle alles eile öösel garaasist üles. Ma ei viitsin seda varem otsida ka. Loe nüüd ette, mis seal on. Noored mehed ei oska midagi. Ma mõtlesin, et muuseumis on töötajad küll nad seda puhtaks või vaat siis panevad uue raami või mis iganes. See on väga rariteetne asi. See on antud diplom. Vene keeles on antud. Diplom. Награждается вокально-инструментальный ансамбль Justament из города Tartu. Ehk siis autasustatakse вокаал-инструментальный ансамблит Justament Tartu linnast. За высокий художественный уровень исполнительского мастерства и активное участие в культурной программе 12-го всемирного фестиваля молодежи и студентов. О, сайт Тарумилягова.
Vaat ühesõnaga 85. aastal Moskvas välja antud diplom, et me käisime seal üle maailmisel noorsoüliõpilastel päevadel, esinesime ja saime kõrge kunstilise tasemest sellise diplomi endale. Las see jääb nüüd siia. Nii, palun, võta vastu, ole hea. Oot, ära, pide ära. Mul on veel. Siin on veel mingi. Mul on veel. Mis siin veel on? Aha, vot see on tähtis asi. See nüüd on kõige tähtsam asi tegelikult. Noored muusikud, kes te seda saadet vaatat, olge nii kirjad, siin on, oli, Punder oli ka siin, läks ära juba, läks Tabasallu. Et ühesõnaga, pange kirja alati oma esimene esinemine või esimene proovi aeg. Sellepärast, et meil oli Tommiga selle justamendi alguse kuupäeva suhtus oli alati igavene jama. Me ei mäletanud, millal me, nagu meie sünnipäev on. Ja siis meie hea ingel Tartust Ilme Tiik kinkis justamendi siis 95. aastal, kui oleme viie aastaseks. 25. 25. Jah. Vabandust, jah. 15. saime. 15. Põi, meil on matemaatika. Ma mõtlen, mis aastat sa võtsid? 2005? 95. Mingi aasta. 15 aastaseks ja alati me küsisime enne mu sünnipäeva Ilme, mis kuupäeval me oleme, mis seal kokku tulime. Ilme on ju selline aloklubi paks kroonika raamat, see ütles 28. oktoober. Ja siis Ilme kinkis meile raamitud sünnitunnistuse. Nii et järgmine kord, kui me tahame teada, millal meil sünnipäev on, siis me tuleme muusiumisse, saame selle teada. Ma võin ühe eseme veel, ma toon siit. Aga mul on ka mingid asja veel. Kõik hinge tagant ära. Mul on välgu Mihkel. Mul on siin üks. Tead, ma seda muusiumisse veel ära ei kingi. Seda asja ma muusiumisse veel ära ei kingi, aga ma võib-olla selle ükskord toon tõesti muusiumisse. Te näete, see tegemist on ühe akordioni kohvrikesega. See läheb tegelikult ma pisike selle akordionile ümber nagu valatult. Aga kui ma tellin nüüd uue, mul on uus kohver tellitud, siis võib-olla ma toon selle sulle siia muusiumisse. See on väga rariteetne kohver. Sellega ma olen rännanud mööda maad ja ilma. Ja kord... Karalaeva pardal. Karalaeva pardal, just nimelt. See Seattlis kaugel Ameerikamaal esinedes Eesti päevadel ja sõites sinna lõkke õhtule, kus tähistati siis Eesti päevade lõpetamist, panin ma selle akordioni, selle pisikese, mida te näete siin lava peal koos selle kohvriga niimoodi laeva peal mängiva ansambli kõrvale ja seal ta siis seisis ja siis, kui see laev maandus sinna, et saan lõkkeplatsile läheneda, läksid kõik pillimehed hakkasid oma kotte võtma. Mina võtsin selle koha peal, kus ma panin oma akordioni, siin oli tühjus, siin ei olnud mitte midagi. Ja mõtlesin, no vast mõni moistest võttis minu oma ka kaasa, et lähen järgi, siin olis 3 kilomeetrit matkata, läksin mööda matkarada reipa sellina, jõudsin sinna lõkke kohta, küsin, kas keegi võtsin minu akordioni kaasa. Vaikus kõik, et ei võtnud. Läksin uuesti laeva tagasi, küsin meeskonna käest vabandage, kas te olete näinud ühte pisikest akordionit, et ta näeb imelik välja, aga ta on väike kast, võibolla mõni pidas käekotiks või millekski, et lihtsalt selline asi mul oleks vaja aga mängida. Laeva meeskond, et ei, meil on kõik koristatud juba siin, ei ole mitte midagi. Lähen uuesti tagasi, juba siis need väliseestlaste pidu on sinna maale jõudnud, nad söövad kõik, ma võtsin mikrofoni, ütlesin, vabandage, mul on väga piinlik teid kõiki segada, aga võibolla vaataksid oma käekotid üle, sest mõni äkki on pidanud minu akordi, nüüd ma käekotiks. Ja kus, ei, seda akordi nüüd ei ole. Siis lõpuks küsib üks, mina olin päris nukker, akordi läks ka otsa. Kõik hakkasid rääkima, ma kuulsin laeva pealt mingit sulpsatust. Ma siin, miks peaks, ta sealt ansambli juurest kuskil sulpsatama vette lihtsalt suvalist kuskil. Ja siis küsib, no, mehed olid täiesti nõutud kõik. Ja siis lõpuks naisterahva mõistus. Siis lõpuks küsib üks taam minu käest, et kas sa prügikasti vaatasid? Mis mõttes, miks ma peaks vaatama prügikasti? Kes paneb akordioni prügikasti? Ja no, sinna see jäi. Ta käis ära veerand tundi, tuli tagasi ja selle sama akordioniga. Siin sees oli akord. Ja ütles, et ta käis lihtsalt laeva otsas koristatud prügikotid, katsus kõik läbi, leidis ühe tugevama asja, tegi selle kotti lahti, seal sees oli akordion. Ja mis siis tegelikult toimus oli see, et keegi, kes võttis siit kõrvalt oma pilli, tõstis minu pilli, siin kõrval asuva prügikasti peale. Aga prügikasti luuk käis niimoodi. Ja tegi nii vupsti, see oli täpselt mahtus akordion, see tegi nii vupsti ja tegi nii.
Ja edasi rohkem ei olnud seal enam akordionit. Ja mitte keegi ei oleks kunagi saanud teada, kuhu see akordion oleks kadunud, kui ei oleks olnud seda tarka naisterahvast. Nii et naised, palju õnne, teie loogika töötab tegelikult teistmoodi, aga võidab alati. Nii et selles mõttes, siin oli veel siia, kirjutas üks tuntud väliseesti muusik ja lennundusasjatundja Aarne Tork kunagi peale ka kirjutas, mitte visata prügikasti lunge Tommi oma. Ma arvan, et see võib olla kunagi ka muuseumi teema, aga las ta praegu olla niikaua, kui ma saan endale uue kohvri. Jah, palun. Asju palju.